Kaching thura tomon kijab dam de det pena jok pia ja ipensi kisu chiponang bomlang Inglong aso kalidera phan longle jorlongle pusi Karbi Anglong rong asar amai pen phirang kya mai kangni JJM scheme pen kahora jilang sorong araraphan kachitang un e adim langchor scheme pen kideng ponasai kipang chengpon Karbi Anglong live Karbi prime time bertang ton pen arjuponik tha kidam tang chitini phaing ko ra ke thomani lakhaing ko ra truck dwar baguri mesi constituency angkang upper dehuri polling station arlo kedo r2 bong rong phar hemasar pi kalitang Sondro rong parachor kalitang ka krung rong pipi kiso det pen se ka chelang dam ji aphan se ka chelang hem ke pali ji aphan towar gari motor ka cheling un edera joini kisung thek tiksi chitong nanglo kidam tang apor ani kalitang ka krung rong pipi keso kitan pik ahut se kelang hem an ke pali ji aphan a hem asoratum sai jok je peja epen charchong si cheponang koklo Alangli keso bang aphan peja epen nang charchong si chewanlo seta keso ke tan pika joini kidam tang chitini phaing kor ke thomani ki kaddu kawya phan che ote kang si kalitang ka krung rong pipi sangtet chu endam juilo kithitang bang arpum hem ka che ponji aphan ta kiwana hut kisunga son thot si kisung chetong nanglo athe towar ke mi pik a joini gari motor helat un edeta joini towar e beng pen kachar chong pensi cheponang koklo lasi rong teke pen lang thoi thepi an kacheleng atowar mesen nang selam pisera ka sonte pusi rongara tatum chuning ripon lasi Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghangan Parta Duar Baguri MEC Education em Richard Tok Biatuma Phan chuning ripon thu Lan Chota Kadisi Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Dr. Numal Mumina Phantami kisungge pholapen hawarara tatum chuning rilo towar ka via joini non puthot kali bonta aphong lapuson akisung chitong nanglo lason si towar jong si ave bomlang plote ke wang jilangar ni tami lapuson si hawarara ratum kisung chitong nang bompu lasi kaprek nang pipe sitami towara bangki nang pivek thapusi hawarara ratum Karbi Anglong Autonomous Council kechari ke theki ding lapen MLA atuma phan chuning report to nilitum pini hospital pen nilipe phan chewan lo si ke chilang pen non la dak khabi long pen si ington kok lo yo dak pen ke ko ani yo ke hello nilitum sari ghonta 5 ghonta sinitum charchong ponai kasi sarkar kechari pon mate Karbi Anglong chari pon ke thiding ham samit chuning ri lo la haya ki sung pen ke jogi pha nangle tum nangra vek tha athema towar kawi pen jok nilitum la puson si phunang bom lo ke dam ta sami pho bom lo akonon ta la son sip chitong thunang le lo yo nilipe phanon chi ponta nilitum ke charchong po ta CBC koi ki thegi ding nam pha chuning ri par pik lo nang tum la hai stamina nang tum nang chilang on tha pusi chuning ri lo nilimen the hon rong par arong neli rong ke dak plong choron arong News report Karbi Anglong live Karbi Anglong rong asar amai atum pen mithang along le inglong aso pen akapre ka khai atuma phan ki jor kelang jongsi do politik non ke rong asara tum pen si kangsai padopon pupusi ningje pon lason si mithang along le along banga khai atum nangka chirai bomajok pinangan atum ki kisung nang ason si do tanglo athe mithang along le along ta banga khai phan ki jor kang huason do piklo Laso pen Karbi Anglong rong asar amaya tuma phan Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram rong hang pen kapin khat padopon si Karbi Anglong rong asar amaya tum pen ta mithang along le rong along cherai kom du nang pu pen Karbi Anglong rong asar amaya tum pen sitami non pen ke rong along longle Georgie polote rong asara tum pen chingki che than pon etsi che jor long ji puta ningje pon Karbi samaya phan kahai Dr. Tuliram rong hang Mungkin karate itu pindah cewek kalau apa so cewek pembangunan lalu Karbi Anglong ini tim non yang sadar si
alam ni nak kata lah boleh je boleh bilang cilang mana seperti ini tu nak bangsa mai tu cerah kemudian boleh bilang amal ni ke itu orang sama sini tu orang ke ini cepat pun ada boleh bilang ke bang sobat jadi pun tribal apa job thap orang tu job je pun ada ini tu bhaga jadi nanti pun job thap orang tu boleh kita pun kita lapen deh jitu Karbi Anglong gitu mungkin lalu sih nak punya cerang dulu aku punya itu cerang dulu ya कि ông tu mahal tu Karbi Anglong tu kena hop tu dah orang tu sakti dah tu सब tu kalau सब itu tu besar lapen Karbi Anglong rongasar amai lapen Karbi rongasar amai atum isi kedo jia phanta chingki chethan pon padupon bom lo puta ningji pon इसलिए बनाई मत पुटा असों के सेंग कर लो तो नंगे ना PVDC नंगे पे लेंगी को उठा नंगे मोर्निंग सी तो नहीं ऐसे असोआ मुंडे तो अंको मते तंत्रे को सुधार करना असो जैसे ग्रां नाम ना कटिंगरी दोरा नसे PVDC नंगे ले और नंगे टीवी पिन पे masuk sini pepen di sini kapas lawan ni orang ke orang ni jual dulu nanti ke jual dulu pasti anak di kantor nanti isi nama bangsa so TPDC aku tak ini tu Karbi Anglong ini tu Karbi Anglong sama itu nanti News Report Karbi Anglong Live Chitini Painkora Hiniar ni Lakhainkora Trok Dwarbaguri constituency ke parlo Jilang so Pumening ti Arong Lapen Kahura so Aradaphan Jal Jivan Mission Scheme Pen Adon Tintami Lang ke Pachetang Lap Nang Jipu Matha Ponsi Puthot Lang ke Long Le Lang Atumaphan Jal Jivan Mission Scheme Pen Mate Langchor Scheme Pen Kedeng Ponasai Kecheng Pon 2 Narendra Modi ke Japona Sarkar Mati BJP Sarkar Pen ke Pangdak Pon Alam Har Ghar में पानी मिलेगा पु कचिचा का टेंग पेन arong tin na hem tin mesen ki jona lang longpon lo lason thak thak si Dwarbaguri MACN parta EM Richard tok bi pen kapin khata teng pen jilang so phumening ti arong la pen kahura so arong phantami adon tin lang ka pachitang lap nang ji pu mathasi putho JJM scheme pen kachitang un e adon phan rong pen ka hilo kilometer hini anba ka hilo inglong an towar Chisilam Ponsi Langchor Scheme Pen Sai Deng Ponsi Contractor Rising Rong Pipen Sai Pangcheng Ponlo Bangso Long Contractor Pen ang pachini pona tengke Langchor Scheme laki kithe oa scheme ke kali Bonsitami JJM Scheme Pen Pachitangun e adon doning koi anbaka phai dolang Laso Long ke pachitang lap jia phansi bor iponlo Lapen Prabjin Pen ke patang ponjia phansi bor ipon popusi pachini pon La solong penangan araratum Dwarbaguri MAC mati EM Richard tok bia phan la pen sai ki klem bang phu rising rong pia phan kachuro pajirpon ini niliphan ilitum education EM mate local MSc Richard tok bi kapin khada teng se lada kohora JJM scheme kohora so JJM scheme pen atokan no ke tangon e kileun e dima phan la se PHE department pen long chora scheme eniglo jilang so long chora scheme pu sila so scheme nonili ke claim cheng ponlo patumi tumi dik pen claim cheng ponlo la se un an pen mesen penili mang so scheme rat la JJM scheme pen ke tang te adum la so lang ke long pen ningarong ja phanili on bor ipon bomlo la pen nang le tum ta nang sirap du noy nang le tum ta nang lang du noy la se nonili la claim pon bom News Report Karbi Anglong Live Kidam tang chitini Painkora ke thomani nijang Karbi Anglong lakha ke thom Chinthong constituency ke parlo Rongjang Phong Senselua Klamalong Chinthong Hawara Maya tu mahin pen patri piponsi Karbi jutang song mate KJA Central Committee hin pen kapin khatpon chongmai pi ke padokpon Labang so mai along ada por phainer kep a por malom abarim amai phu long singkro hin pen KCS asong alama pangjar ponsi
mai ingi pon lo mai long chin thong hawara mai long klembang phi la pen tirang mati san chom pen nangka chop pati dun akling dun klengsar po du chitong dun rin tisi Kivangji Zonal Karbi Youth Festival Rengsibon Aklamalong Kimisen pen Kepachun Ponji apha chithan chimumpon lapen bangso mayalong arpu ka chilar lapen arpu kimi ke bat pon ajai mexidami deng pon lapen ningkan hini apharman maipu Probitra Singh Ingti lapen Kongchon bang Mongol Singh rong pharatuma phansi arpu pekpon lo lapen bangso mayalong ka chetong dun Jinthong MSc Avijit Kro Kingchong Tiso Sunil Tokbiatum chetong dun si mesen pen mai pichun pon Sangsalu Aklamalong hawara tung pen pini kises tripia mai pen kaping khara ting chong mai pi pe donang ri pusi pini pe pon lo pe di chiti ko ra ke thom nasi pe la bangso chong mai pi hawara mai atom phan ke do teng pen phasi pini ani sia phan dak hawara mai tung dak ching thong hawara long san cham matung phan hang pon lo lunsu pi toman hang pon lo la pen rosa la pen kaprek rat asai ke klem bang pong pi toman hang pon si mesen pen bangso chong mai pi pe chun pon long lo nilitum tarik captaincy bipon po thoma pharma Pini la pini kiseng man thua ki mi non receive folded pen thot mai phu kong chen bang non la bang so amen mang than phon ini lasi mai phu bang nili abi trusting intilo kongchun bang ke ake hai mongol sing rong Jinthong pen himari rong phar Karbi Anglong live Kuligang Sports Association atum Chepater Piponsi Inter Club League Men's Football Tournament surhini rank kora plia pharman Kuligang Lorchuti kepathu Aklamalong kedam tang chitini phaikrep hopen pangcheng ponsi pini durmiarni kechengsi semi final pathu ponlo Kuligang Sports Association amai phu babu ing ti pen japonsi chunbang joysing langni pen chitongdun aluhi atuma phan kepachinia por en ponlo Alhi sarpo aman pen Karbi ronga sar maya maipu dhormo teron rada cyclem bang John terang Mongol teron la pen penangan man pen ki dotum chitong dun Arni kangsam por phai ki thomra minute grip ho por pen ki chengsi semi final ke pathupon Lakhijan Youth Club la pen Longbi Youth Club atumang bongsi pathupon lo Kepathu ke cheng pen Lakhijan Youth Club atum kachiting group lapen ke thek muchora jok half time apor an ke goal ke thom thapsi sang ponlo News report Karbi Anglong live Tangte pini Karbi prime time berta ke lapan si kang ton paniklo